Ha'u hakarak fó sai ba iha públiku, liuliu ba sira ne'ebé akompaña média sosiál, kona-ba notísia ne'ebé fó sai husi hatutan.com, ne'ebé ho títulu SECOMS admite Eliseu Isaac viola lei hodi halo moos knaar nu'udar primeiru vise-sekretáriu ezekutivu OJP CNRT munisípiu Dili. Tantu títulu husi notísia online ida-ne'e la tuir deklarasaun ne'ebé hatutan rasik husu ba ha'u iha enkontru horisehik iha Konsellu de Imprensa. Tantu iha pergunta duni kona-ba Prezidente RTTL hetan tomada de pose atu sai vise primeiru ba iha sekretáriu OJP. Maibé ha'u hatete, bainhira Konsellu Ministrus nomeia señór Eliseu Fernandes iha tinan 2025, iha fevereiru, ne'e señór Eliseu la'ós dirijente partidu. Maibé se agora nia sai dirijente partidu, ida-ne'e ha'u seidauk hatene, ha'u seidauk rona, maibé ami sei buka verifika kona-ba informasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u ko'alia horisehik ba iha hatutan, maibé hatutan hatún fali informasaun ne'ebé la hanesan ho deklarasaun ne'ebé ha'u fó sai, ne'ebé atu husu ba públiku ne'ebé karik asesu ba média sosiál, liuliu ba iha notísia hatutan nian. Klaru mak ida-ne'e, katak tuir Dekretu-Lei 42/2008 ne'ebé transforma RTTL ba empreza públika, iha artigu 13 husi dekretu ne'e, klaru tebetebes, katak labele sai membru Konsellu Administrasaun, sá tan prezidente, ema ida ne'ebé funsionáriu ou ajente administrasaun públika, i ida fali labele hanesan dirijente ba partidu polítiku ida. Ne'ebé husi artigu 13 Dekretu-Lei 42/2008 ne'e, ne'e hatudu momoos katak bainhira dirijente ba média estatál tan maka hola parte iha ba dirijente, hanesan dirijente ba partidu polítiku, ne'e bolu inkompativel. Katak labele hala'o knaar hanesan dirijente ba média ida. Tanba ne'e, hanesan ezemplu, iha momentu ha'u-nia kolega José António Belo, iha momentu nia mós prezidente Konsellu Administrasaun RTTL, nia la'o, mezmu ke nia hanesan militante, simpatizante partidu, ne'e ida-idak nia direitu polítiku ne'ebé sidadaun ida iha, maibé bainhira nia sai dirijente, ida-ne'e tama kedas ona iha, kona kedas ona artigu 13 Dekretu-Lei ida-ne'e, ne'e inkompativel. La iha, iha ona inkompatibilidade. Tanba ne'e, ha'u husu ba públiku katak, ami agora verifika hela kona-ba verasidade husi informasaun ne'ebé fó sai iha média sosiál katak Prezidente RTTL, señór Eliseu Fernandes, asume kargu mós hanesan prezidente, sekretáriu ezekutivu, vise-sekretáriu ezekutivu ba iha OJP munisípiu Dili nian. Ne'ebé ami sei verifika hela, maibé saida mak hatutan fó sai la tuir saida mak ha'u ko'alia. Ne'ebé ha'u husu ba públiku atu nafatin akompaña informasaun ne'ebé kredivel, informasaun ne'ebé tuir loloos tenke iha verasidade, tenke tuir deklarasaun fonte ne'ebé ko'alia. Ne'ebé ami mós, ho ida-ne'e ami sei kontaktu mós hatutan.com atu bele hadi'a fali deklarasaun ne'ebé la loos ida-ne'e. Ne'ebé, se karik ami verifika mak loos duni, saida mak fó sai husi sosiál media, média sosiál, katak prezidente RTTL asume ona mós kargu ba iha partidu polítiku hanesan OJP iha munisípiu Dili nian, maka ida-ne'e tama ona kategoria inkompatibilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o. Obrigadu.